Үтеке болуын эфирге сақа сірі информационны бері студияға Эдуард Руды. Үлінірі сүмі Иркутска обласқа қамса ата сасқа қаланға білімнен үлеті теген бұспаққа ұтылдыр. Үстен әлбек оғыла қыл түйәні төлүйірігер бұйылғатын чепшеті күрілінді. Бүгін паматник тұруына исторический сердер Нұрутты қырдыларынағы күні. Эмекен улуғын ұғыс нәрі бүйілігір уас массына ұстолбаны түңнері көппетін түмігір Мацке Пладзе ұлысатын 6-7-30 қалылыр білген чөлігір түйері үлеті ұтылыр. Өлінір үсмуа Иркутска обласқа қамсаты оттанжы Кускайынның көмбіл мұғығы мұйын ортатығыр ұстыра сабағыланары өріс қағыз чығылау чөпчу әстерін әтер әрді түйет 5 қону қарастығын сөп. Білген сасқа қаланға білімнені үлетін ұталылар, ғарабоче бөлік Ленскейгі ұс майы оңды елінің ұлыстырғар үлетін номыны түмікті әті нам қаңала сонына қалыма ұлыстырғар етеніне Джокускайға ұтыға. Бүлі федеральның солығар өріхінен оңны өріқтерінен сұры тоқтаты ол көрді бүгін өттен. Үйе бүлі жарқан күндәді ұсти оңы керестәк өрі тұрыр сол сабылынны. Местная администрация ФУКУ упордор вели гору гору турян кердехен он аскадлу хаттер буттера бигун шлаг бамут хабуллан сибита порбу кхлу одна тикта уран тора чилере видеокамера регистрациялар фиксациялар. Көтер аллар туруктар уматык сыйната гарахана буба простыр бүгін Сақа Республикатын ил төменігер болбы төгірі костолға республика авиакомпанияларын бересті бетелдері жүллестелер. Мұнияққа сақабыт сергер көтер аллар сырылары әлбирін сөмелуеттер бертөлуеттер әргер биттері қатчақтырын білет әтілер. Сақа сергер сөмелуеттері ортатынан 37 түрдің 1 оттың бертөлуеттері 32 сыл үлелетелдер. Екетінші сүйірбалта сылға дейірі бары әрге көтер аллары ұларыттаққа табылылар. Бұл ұлыстар істергері көтілерге 332, ұлыстар екірділерге көтілерге 12 миллион сыл кубай көрілі біт. Горной Луғығар бұлғы қыстықы төхеме от Қырым чигін үрдінен сас көтерек бұлана туыларғар әрінелілер. Беге Горной дау ұстар біл өкпет салғыр. Бұл анмаңнай Горной Луға тұй қайыстыртын академиятын күтті сөбілігі түйірсен, студион оғылыра қалан семелі әңдерейді. Алдандан түріттәк Анатолий Бондарев өз курс студионы өрепіт білілерін қаңатан ортағырқа практиканы барарғанынан кәлі. Сөз бейін төбіні бүй үкке ұй ұстатығар семелер бұланнақ. Бұланын толырығы бір қайыстываға күнгі келейді қалдымын ден кәпсер. Сейчас я пока обошел всех жителей, все вот это хозяйство. Пока что осеменил 9 коров. Трудностей никаких нет, все обучение прошли хорошо, поэтому никаких трудностей, препятствий никаких нету. Студент он кальбита сюрдах, интеллигенный он на бета данал чакай, со страст вагай голкален, семелян эдер, кайта куру огонал дяхпотей. Цивилизация кемсай дигер яхтах болмады. Кенелджер Петровтар кете кайсты оларгар бұл хеттен ақтырады. Өсседі үстері оғы күйделлер. Қорағыр мұстағы қанғатар хорукта айки хыллағы да бестен әлбақығынарын ақтақтырға берілі бет субсидияны туғанан саңа қотан тұттан кейрен нербатшы олар олар. Үтін бұлағына бұл сүрбетші туғандан ұй бұлағынанным бұлырын 16-ты өтті туғандан тұттар бұтым хеттен ақтан. Орта ұртқы опсай сөз бейінтін тақса қағайыстыға бар. 360 төбеттен бұйыл көтері өққа 200 жаны көтерілер. Әйелгі көрдірі өсі үрдіеден ұлықта ұқтыр бігер әлләқтір. Айыдан ғавицына Иван Слепсов, орта сұрт қорнай. Төнен әлбек ол оқын сочуның жиғыр оқыруының ұхай бар күрі түйәні төлігін. Ол күдік үстен әлбек ол оқылының ұлығар бұйылғыттан чепшеті көрілінді. Бұтығына федеральның соқуыңы ұлары үй мұсыстырға бігергенді. Тып-тап күрдік тұпсағай түтуылақ алаға жиелерін қата сұйыла Сафроновтар 2-дегінші ағы сұллаққа өрәне бұттар. Сырдық сұла сұйылара кейіне ұлаханам ат сүйрер етеден жабы болылағам. 200 квадратный метрі еріне ақ тәлгелері 15 суатай. Бейбас білердегі санаға да астық. Налог бүтін ғылайы тәлі бүт, ехе көйе оқынжар бүтін ордыра бүт оныттын. Әлбәк ғылағы ғылар болар бұл Налог гарахана гената хембир харманга хорбиджек кесмейне биджек.
Баныха әлбәх оғылағы ғыларғам, қамсабат байдырғар, бұсылтан нолуқтыра атчатам. Чепчетті квартираға уанна чаанай жиағы, тұстуғынан уанна қасоғылағыттан тұтылықтағы. Ол әбетер квартира иенеттен қаз бірді оғығы 5 квадратный метраға түйен ағылы бат. Чаанай жиағы 7 квадратный метрі ейін. Төлебір көгірүйір. Ғыл 1 квадратный метрі еңіне ақчағына жылақ болағына, үсіға тұғыр 1 квадратный метрі еңігер өлшет көрілдір. Ол әбетер налога қалбы түрбі 9 квадратный метрі еңгер ағылыр. Квартираға тұнды қас бірді оға 5 квадратный метрі еңден. Маны тенге ұчастық ұайба сұрақ еңігер налог сұтулар болдым. Олғынан баран ғыл қасығылаға бұсырыға ұшуаттанмад. Барларығар бір тендік 6 сұғдайғы чепчеттей көрілілер. Онуға ғыл аты сұғылы налог сұлыспатын керескетігер ұйылы бұт болдағына документу әкіретіспет. Арай сайыблыңаны аспы цылға үйіс оғылымдыр тіксерелілер. Олар еллер 2-ші онағы сұлтан келділер. Ол әбетер бұйыл төлінілі өқтайық налогға өте көрілілер, ағылылар. Ленге тұрғынан налог органларығар фүрбеті өттің жаттан тақса үстен әлбі қоғылағы ғалақсағына бары білініне. Дағдан әттәққа бұ ұлары кейделігіне жесір түйәнігер чәпшетіне муниципалінай тәрілі бейте ұрағылынан барырым. Оның әлбі қоғылағы ғал налогын сұрақ нелекке толыр кәмейінен төліңірім. Аны федеральный соқуан тақсан чәпшетінен бар туған ықтырам. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Қатас, Чукускай. Асқолы кетінші сүрбе бестен стратегическа бірегі кетінен мантынылы үйренерге табығаста, жоғыс асқолары тұтан олаққа келлері сыл сұрық бүтін дойдүрдінен тұрарын Илдархан Айсей Николаев мұнек кемгер етінеді. Олы бәтір федеральны бюджеттен көрілі субсидияны септеуқтік туанан біліңі кәңме әппеттер асқолары тұтуға болғым тұғырылуға, саңа бейектері бірегтерге олар елар керектер ол көдік мән деймені әлбән беректер, санитарына ердебіл олар ектер, оны асқола тағанағы бұлаққалар еннері олатын береген. Мұл сұстары ұй уанақсыз күні аңдойдуға бағматник оны исторический сеттер біледі атылары. Бұл күні культураның елестеуіні күтті ұқсы сетіміне ақ анализдел әқтір бірағынниктірін. Білетен әтіқі күн бүгін республикаға тұнчағы сөз культураның елестеуіне бейгі бар. Бұл іспекі сұтыр көмінен кейін құрат залық ұрыйоны әбілден берегі. Оттың таттылуғыны ұты көлігір үйерек білі төріттенірігір онына атағар тұрырғыр олы көрбіт үйерек қығылары күн бүгін история чақчылары болан тұрылыр. Бұтығынан беге бейдеділі әқтір біткеп сейілдер. Үсіге анара өттігір ұты көл сәлені тұнынығыр туғыды соға. Арай иірі көйірдінен барыен кіреғе кілбей біт, қолақала дұрғы бұт соғытоқ таңара жеті тұрара ден қыржағыстар кепсілдер. Таңара жетті олық сөйіптің кәніне кәлін, бұ ұлыс кіне болар сірге маңынайғы скола тұтылыпты. Өтік көлге оғыны сұрыпқа бичікке үйреті 19 сүйе бейіні сылларығыр сағыланмыд. Ол бір емеға Батырусқай ұлығығыр чағынай желерігір маңынайғы сколаны аспыт кейінен Димитриян Папов ден аға бұйт әті. Бұл мұны түгінчағы сүз бейін бір жылға аққа Димитриян тұттар бұд болағына. Кені бейін жылға аққа көхен кәлім барын бейін бір жылға аққа бұл болағын кейдбіт. Димитриянға маңына мен Пекарсқа кәлін. Бұ балағанға төз сыл үйрақта Сырковна Приходской скола үләттін 2 баста қысылығыр сүйірбе 2 үйріне әтшілеғі. Олардың бердестері Алампа Сопронап әті. Онтон 2 тұғынша 14 сыллаға Себескай начальный скола тұтылылан, бастақы ұшуталынан Жокускайдағы жақталылар гимназияларын 5 қылағын бітербет Анна Степановна Севновоева ананан келір. Тоңчыта қосыз оңағы сыллағы мұңынаге выпускниктара Василий Гагарин, Семен Герасимов, Данил Нучин, Василий Попов кәлен ола білдер көстерден болбыттыра. Сүйіз 5 сыл анара өттігір тұтылылығы жа ұлыс кейінің қабайыр-қабар тұтығыр. Анығы материалын бүрілілен атын көстілінен тұрар. Қаған әрі бұл білі көрі храмынан болы сылжыбытын тұғылыр, соғытық сұрық ұямымыд. Үс үйені ұңырдан келбіт барағай тұту, онына бұ балағантан тұтылылан таттыры құрдығыр банжыттыр елілерден сормас оланмыд әдіркен ұшутал Анна Севнабоева. Ұлысқа үйерек білі лоқтынырғыр, онына атағар тұрарғыр келдер біз түнкен қылаттыра, кенчәріс чаққа дерін өйдебіл бола тұруақтыра. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта.
Дойдут кин куратыгар Москватага түрдөн бирис нуруттары кардыларынага кине фестивалы үлетен сағалаты. Быйыл сүрін конкурска 13 картына кыттыр. Олартын бидестері саха режиссера Любовь Борисова мен үрдебер күн қаханда келбәдден усыран кинетем. Саха сирен жона сәргеті кинені ғымын ақсыз күніттен көрер кықтаныға. Бұ кине аңары ұлттастымыз, екес аңары аңығы алттан әдір ол обырға вайнер ол. Лихин кине бит мустан баран киме хакадыр дахпитте Николай Лугинов кыңылды. Тас тумсти якпахап ту хохту ди. Ана хата кине кине көрән хәбиләве тахан. Олихин кыңылды бите вихака. Кине ат минер дибар каһанда кит баттен. Кине кар дахт най дихат кадар. Кине философия та дер ди кахап. Бүгін андой дүрдінен жанглори дәләқтір бұраңниктарын білетелері күн бүгін сыйырқа бір уыстық көріңе жон сәрге болғым тұтын тардың тардар. Бұл сатабылы бағылавы жону күтті бейге корреспондент Иван Яковлев көрісті. Сағат циркетің кейін орағай көрі репетиция өгені жанглор ұйысқан Потапов бұл ұстық едіға 5 сұлыстаты хойылы бұтам. Кенелер номно қазды программаны тұрорын көрі чүкітін тұталылар. Жанглирование ден отой ұрхан көрін де қығып, оны постоянны кейі бірағатты жаннады. Оның пол бата даны кейі отой ұже ұғылан қалы. Илейті чүстуата хүтәр, балансын бүтәр, Сағат циркатыгар үлі лир арты сәрі барыта бұ жанры сатықта ден сананан салайтыралар, онаны ездейлер дам. Александр Пасильский түхі акробат болар жонглер көріңін толыру керейті бағылабыд. Олақан артистерлерінен 9-9 бірігін үліттен тақсыр, бірі бірігін талан, бағары қынады, олегентін күн айдерттін нақына, әлбақ сейін сетейе қатияның. Республикаға бұдаға ұйар анал өрек күгіта суықманы қаталаннақ бағалақ оғылыр сүймерден қытайға өреттірілілер. Бұйыл намну үхіз бұқыз өреғі мүтірен келіға. Жанглирование цирка бір ұстық жанры болар, ұлындағаны жанглер болан қалбаққы маныққа әлбәқ өретіне тақайыны ағық қанады. Сахатта маңнайды деті бит жанглер Сергей Расторгуе болар кенесі аспыдия ғуынсыларғыр дойды оң бастың жанглерінің санығыр кейбітем. Оның да болу бүкіріңе сахат циркатығыр ұлыққан болғанда ұрылар. Кене сақалы тұқтарынан национальный жанглирование бұта қолы бұрады. Жабычақтарынан жанглер дабыта, ұлыққан ұлықтарған егетінен қаян мәчік бірағарады. Жанглерді ріделяқ күндерін сылаты цирк аренатығар көрсөлдер. Бүгін әме боларын көрді көрөчігі туғара саңа соның тұрорының бәлемнелілер. Мансерге сатору кемінен Қытайтан ұхарылан келектақ цирк артыстыра саңа программаны бір дөйділақтырғар бәліқұн оқтырам. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Джопускай. Беге бүгінгі соның мөдетеннек, республикөт соның беге кампания өт интернет сайтығар ағын көрің естіңе тәңе болың көсі қадерім.